بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya 2023 Junor 3 tarík, 2012 Junor 3 tarík loi onorár muúntu házir óiyi. Añí tuáñrar hádem Háfez Salimullah. Zibáye 30 Junore koumor ekkán doulot hísabe banaiyaré koumor muúntu pec goríballa ze tokalif loiyaré, ze muckil loiyaré mukabela goríyaré, aziya 2023 foijjonto 30 Junore Ruáingga koume zaga zaga, dece bidece ze ziyánot asé yíanor mazé 30 Junore yad gorónor moksód añárar toblig wala báiyain ziínoré Moge mariyaré, thukuça thukuça goríyaré, Ruáinggare challenge goijjíl de Arkanor zominor mazé, tuáñrare zomine Arkanor hókukottú mehrúm gorí felaiyum buli hoiyaré, e din ibá aziya añárar black day. Ibáre hoó 30 Jun. Ibáre 30 Junore 10 Jun banaibálla. 30 Junore 10 Jun banaibálla bicí dhoóñr dhoóñr maincé añár loi mukabela goijjíl. Héçe bútore MP Suiman sáb, zibá Borma governmentor parliamentor membar accíl, híbar sáhara loiyaré Doktor Taher Bengoli, zibá ehón Londonor mazé boi asé, híbaye bakaida special uggwá program salai, zibár mazé añárar loi boitók goijjíl, 30 Junore 10 Jun banaibálla. Añár uáñre bicí bicí uáñr sáñti ókkol accíl, éçe bútore añár furan sáñti bútore añár uggwá sáñti báiya Mastor Dil Muhammod sáb, zibá añár banda gottí asé, ibá añár 30 Junor mazé cána ba cána, kadam ba kadam ibá añár uáñr accíl. Aró bicí bicí manúic accíl, Atanur accíl, Abdur Rohim Foiyaz accíl, endilla Khaled Najjar accíl, endilla Mustafa Idris accíl, endilla bicí bicí fuain ókkol. E 30 Jun ibáre muúntu rakíballa. Tóile bicí dhoóñr dhoóñr manúic, Ruáinggar namdar manúic, Antal Hakim, zibá Kóuraye Arkanor zimmadar accíl, híba nize húde GRCr pawar loiyaré, jaliyator pawar loiyaré, 30 Junore 10 Jun banaibálla bicí mehénnot goijjíl, lekin Allar rahmot, Allaye borfur añáre sáñt diyaré, dhoçiyaré diye accílam de tolla, tuáñrar 30 Junore 10 Jun banaito honi gorí no diye. Tóile ítara dui sair fañs bosór 10 Jun goríyo saiyé. Lekin híba de hakikotor mazé 30 Jun, íbare 10 Jun de honi kobul no goríbo. Kiyá 30 Junor mazé gótona óiye de yíanore Borma governmente bakaida special plan loiyaré Ruáinggar bútottún zulumor din íbare hótom gorí felibálla añárar dhoóñr dhoóñr manúic tiya gorai di, aññí uddúa, añár dóilla uggwá cúñço maincóre hótom goríballa bicí kucíc goijjíl. Lekin Allar rahmot, añáre Allaye ziyán diyé, híyan óiye de لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Tóile aññí Allar cúkuriya adai gorír. Añár koumor yar age bicí bicí zulum ókkol óiye, 77, héndilla de asé, 94, héndilla bout zulum ókkol óiye, lekin honó dinore yad gorá no za. Ibá 30 Junore aññí goríballa ek bosór áddi bana gúra foijjé. Ek bosór endilla gorí gúijji de re Mistar Teluwe. Amerikattún Mistar Rezauddin sábor uáñre zettót aiccé, Muhammad Nur Arbi Senar director. Ibá añáre dhakiyaré hoódde, tuáñr fail hoódde ibáre do. Añár fail zettót aññí ibáre dilam, ibá hoódde Mistar Teluwe, Allah ibáre aró hayat lamba gorí douk. Ibá zibá Ruáingar history r uore PhD goijjé, Mistar Teluwe hoódde ibá. Tóile ibá hoódde e mamela yián 30 Jun ibá tuáñrar siyasotdar ókkole di gorá foittó de Háfez sáb, ibá Allaye tuáñr nosibot leikké, tuñí goró. Yián tuáñr daraye koumor hañsé musibot de. Tóile alhamdulillah, hédin añáre Allaye himmot yián aní diyé ziyán añáttu zorurot asé. Tóile alhamdulillah, añí 30 Jun lagatar 2012 lóti 2023 foijjonto koume Yurop, Amerika, 33 cán dec, hár decor mazé 30 Junore gorá za, mana za, mane yad gorá za, íba óilde 30 Jun íba. Tóile aziya Ruáingga endilla darbodor kiyólla? Ruáinggar ham óigiya ói no farer, ói aigiya no farer. Héen hoilé Ruáinggar ham goróiya hom, bángi doiya bicí. Tóile zetará hom asé, ítarare óitara háfe kút maijjé fán kút mariyaré hótom gorí féle. Tóile hótom gorí félaile tar mumkin asé dóra. Zeén niki onora hoi faro, añáttu duibar ziyólot za foijjé, cúdu yiánolla bóli. Hé? Tóile no dórai, biçi fuain kurbani goillám, fuaindor mustakbol kurbani gorí dilam. Ó, ekkán ciz taza rakíballa, híyanor mazé añár fuainde honó miras loibo de no, añár fuainde yián diyaré fucá hamaibo de no. Yián tuáñrar hók, tuáñrar hók aníballa fura koumottú kurbani diyaré ana foribó. Koumor bútore zodi kurbani doiya no táke de óile, koum honódin aiyaré zominor girós boni no faribó. Koume hár ciz fara féle. Onora soón, 1942, musolman haçahaçi, íbare ki hoiye? Mok haçahaçi. Lekin hakikotor mazé musolman haçahaçi íba, Mok haçahaçi no. E musolman haçahaçire Mok haçahaçi banai de hone? Tuñí edde añí banai de. Añárar siyasotdan ókkole banai de. Zettót mazé Briticottún Bormaye azadi loibálla 47 ó 48 duñraduri gorér, héttor mazé Ruáingar murubbi tuaiyé hone? Bortaniya ola. Murubbi honnín añárar Bengoli, Sultan Wokil tará, etara to Bangali, eçe accíl de, etara añárálla duijje. Mane, híyar baade zettót mazé añáráre kotole am gorí félai de yián, añárar morhum Sayyide Arkan Jafor Kawal sáb, híbaye zettót hoi faijje, híbaye Ruáingare tanar cókolor mazé hátiyar dóriyaré self defense or jihad goríballa fura koumore zettót foigam diya cúru goijje, héttor mazé Borma government ode ode añárar fise añáre lagai diye, añáre lagai diye. Lagai di híbare hótom gorí félailo. Ene de, hótom gorónor baade ehón añárattú forikká ókkol ura cúru óiye. Forikká óilde Ruáinga zubanor mazé forikká hoó de íbare Arobi zubanor mazé mujahid hoó. Inglicor mazé self defense goríya hoó. Urdur mazé hók loiya hoó. Mane, Bangladec ze cómot mazé Pakistanottún divide giya bák óiballa zettót mazé sar, héttor mazé Bangalire terrorist hoil né duniyaye? Hoiye. Kiyá? Pakistane zulum gorér de no deké Bangalire. Mogor Bangalire terrorist hoiye. Híyar baade yó Bangladec bali 33 lak kurbani donor baade zomin híyanor girós boni faijje. Enne ze, tóile Ruáinga ókkol, tuáñra to morhum Cóhide Arkan Kawal Jafor sábore kurbani diyaré forikká ókkol uiththíla. Uçíyaré decór cánti aníballa, hók loiballa, bout kissú gorónor baade onora loi no faro, forikkare barbar lalci di diyaré etara surrender gorí félaiye. Mane, híyar baade, surrender gorónor baade arekbar forikká loi milibálla añárar kissú elómdar, zibáre Jafor Habib Coalition. Duniyabi elómdar. Íbaye siyasi party Bormar bútore Mondu adde Busidong milaiyaré party ókkol zuron di félaiye. Zuron dedde októr mazé Bormar bútore zongolor mazé hondin accíl de, tutaiya zabar tará. Yar age uggúa nosol furai giyé goi, forikká nosol. Ehón mazé Jafar Habib, zeto mazé RIF buli hoi, RIF buli hoi, ar zeto party uggúa zuron diye, héttor mazé zongolor mazé accíl na, tutaiya Jafar sáb tará. Itará bekkún mili juli ar zaiyaré itará loi mille goi. Hiya Pakistan accíl de, Bangladesh no accíl. Mane, tóile miliyaré baade itaráre buzái félai saiye, itará zin dahati gorér, suri gorér, en gorér, dontor maincóre bizuti gorér, in buzái félai de tará buzái no fare. Buzái no fare, tará dine há Borma eri dite ya gorér. Zomana hoódde 65 o 63. Party RIF buli hoi, ar RIF buli hoi, ziba party banai, iba ya 65 o 63 dormiyanor mazé óiye. Tóile zettór mazé no, tará tin party ba sodor bodor ói giyé goi. Sodor bodor ói zai baade kissú manúic Bormar mazé surrender ói giyé goi, ar kissú manúic Bangladecót táki giyé goi. Bangladecót tákanor baade e Jafar Habib iba Rohingyar lidar, siyasotdan no iba. Kawal Jafar sáb iba Rohingyar lidar accíl de. Jafar Habib iba lidar accíl de. Yar baade Rohingya lidar lon no far. Ó Rohingya ókkol, aziya añí Háfez Solimullah, onorár mundin direct aiyónor moksod. Tuáñrar ham no kiya? Ó kiya no fare? Óito no dito hone? Tuáñra no dito. Ar hone kiyá no? Baad di hono maincé tuáñra óito no dito kiya? Tuáñra 24 ghonta Borma governmentor tole, Mogor tole neçe táko diba tuáñra. Ar uggúa no. Accá, Jafar sáb tará era aiyar baade búngori enkelab ói giyé goi, Pakistan loi Bangladec loi era ki ói giyé? Na ettefak ói giyé. Tóile Rohingya nosib háraf. Hiyar baade Bangladec adde Pakistan bák ói gel goi, etara ere táki gel goi. Táiyar baade Nurul Salam sáb, Daktor Yunus sáb, endilla zin fonná ala ókkol. Fonná fori baade etarattú demakor mazé ki goille? Koum goli giyé goi. Tóile tará eçe ai giyé goi Bangladecót, Bangladecór mazé eçe Jafar Habib sáb tará asé. Aiyar baade zeñtté tará loi dol óilo, dol ói baade party RPF buli hoi ar party iba zuron dilo diya. 73 mazé RPF iba zuron di diya. Ere bútore Jafar Habib ziba accíl, híba accíl de lidar. Híba accíl de ras. Híbaye fura kontrol goittó dibe. Enna na? Tóile e zagar modde Nurul Salam sáb tará, Daktor Yunus sáb tará bout kissú gorí, tará jong goríballa, en goríballa bout, bout kissú goijjé. Lekin Jafar Habib sábe hoódde no, ehón jonohotto no, tuáñrattú saman nai, kissú nai, sobor goró. Héen hoiyaré íbare tará deny gorí felaiyaré, e RPF ore báñgi feli, mane, deny gorí RPF ore báñgi de. Tóile ere bútore arekkán hotá, 73 mazé to RPF boinné, 77 or mazé refugee óiye. Ho bosór óiye? 4 bosór baade. 77 or mazé refugee óiye, 78 or mazé refugee ba fara giyé goi. Tóile tará fura muckil loi ar ki ói fáñs giyé goi. Mogor RPF tikit no de, hone no de de. Añára dhoóñr dhoóñr siyasotdan ókkol, Zin ehón koumor muúntu híru boniyaré dóitto sar. Tóile Jafar Habib, zibáye fura duniyai loiyaré kontrol goríyaré, Ruáingar mamalaré duniyar muúntu rakíyaré, self dimej goríyaré hól gorí falla, zibá plan loil, íbaré tará hótom gorí félaiye. Híyar baade Jafar Habib sáb aste aste híbaré añár siyasotdan ókkole zeéngorí mara foijjé íbaré hótom gorí félaiye. Hétolla Jafar Kawal hoó de íba cóhid Arkan, Jafar Habib hoó de íba cóhid Arkan. Tará dinúa cóhid Arkan. Mane, tóile aijja duwá cóhidor hún e zomin híyanolla óiye de. Hé zominor mazé incállah tuáñra azadi hámaká faiba. Mogor tuáñra de tawakkul to Allar uore foribo, Allar koul hísabe sola foribo. Tóile yar baade añárar siyasotdan ókkol, añára ítara lidar no, lidar hótom gorí giyé nai. Añárar siyasotdan ókkole RSO banai félaiye. RSO banaiye, RNO banaiye, en goijjé, en goijjé. Tóile almuhim, siyasi mamala soler, self defense-or mamala soler. Ye ki faila onora? Rohingya koumolla Jafar Kawal sábe ekkán sodka gorí giyé, yián ki óiye de? Enkelab. Enkelab hoó de íba Rohingyar dilor mazé gólai diba lage, Rohingyar matát gólai diba lage. Saye siyasotdane gorok, saye hafez sábe gorok, saye moulovi sábe gorok. Enkelab soler. Kamiyab no dire. Mane, lidar duwá fail din hótom ói giyé, ar nai. Tóile ehón añárar bútore ektelaf soler de ki añára wafadar din añára bewafa beci gorí añára. Etolla añárar bútore ektelaf beci soler. En mane? Tóile ehón Rohingyaye ekkán ham wujudor mazé ainné, híyan óiye de enkelab. Tóile ehón Rohingyar di hodún cizor zorurot? Onora hoi faro? Rohingyattún uggwá koum bonibálla zomin to asé, uggwá elomor zorurot. Tóile ehón 1982, 1982 Maulana Hanif Rageb sáb, Sarfaraze Ala, íbaye uggwá Rohingya hót leikké. Zibár mazé Maulana Abdul Hai Fozol Ahmad General Secretary accíl. Tóile íba boinna hoódde 1982 or 1983. Yar baade íba Sorat accíl 1942 or 1982 or 83. Yar baade hotodin soille? Takriban 6 bosór soille. Soli baade boi giyé. Héçe bútore musannaf accíl na Abdullah Muzer. Abdullah Muzer hoódde mone fara táito, decót asé háñccurotar manúic. Tará hozon accíl, manúic beci accíl, beci lamba ói zaibo, tóile bekkúnor nam no anir, kuitte kuitte nam anir de. Tóile íba abar 2006 mazé zai ekkuare miti giyé. Miti zai giyé baade ke Maulana Hanif goillói. Íba zulum, íba dóri félaiye. Íba zubanot zetará zimmadar accíl, etará hañzi giyé goi. Furai giyé. Tóile abar 2009, Maulana Selim sáb gusi dangor, añí Hafez Selimullah. Íbaye añáre átot loiyaré zuban íbare abar wujudot aníballa abar campaign gora cúru gorí dilam. Campaign gora cúru gorí donor baade 2010or mazé abar komiti banai dilam. Ziba Muhammod Nuror baf, Nur Alom Arbi Sinar director, íbare secretary gorot foóñsai dite añí Hafez Selimullah. Moulovi Selim zinda asé, buzá laiso. Aziya íba zuban ar niyoni nai, kiya? Eçé ham goríye zin foijjé, zimmadari goríye zin foijjé, mila uth sára. Añí Hafez Selimullah to hono tamanna nai. Allaye doulot ó deháiye, duniyai ó deháiye, izzot ó deháiye, bizzoti ó deháiye. Ehón añára koumoré kissú di za foredde bana. Tóile ehón fonná ibá urucor mazé dur foóñiccé dé, incállah. Ar ibá niyoni nái. Ze goríbo gorók, fildor mazé ham goré bekkúne. Komitir bútore ektelaf ók, gom tákok. Ham gorér, ei Rohingya zuban ibá, Hanif script hoó de ibá, Amerikar ekkán universityr mazé añára register goijjí, Muhammad Nurore diyaré. Añí zibá komiti banailam, híbar mazé tará añára bekkún miliyaré Muhammad Nurore ibá registry gorí félai dilam, registry óiye. Rohingyar namor uore registry uggúa ói fare de zuban, duwá ói no fare. Ibá registry ói giyé goi, eçé ar honó ki fare mitori nái. Eçé zodi aide aide zodi fura duniyai zur lagaile ar uggúa zuban registry ói no faribo. Lekin fonná soler. Zedún ham gorér, Rohingya zubanor moidanor mazé, fildor mazé, bilor mazé ham gorér de ine. Ham gorók, wokto loi ar ki ói zaibo goi ba? Mukammal ói zaibo goi. Yá hoón faila, diyan faila. Tóile 30 Jun, 30 Jun ibá añár lagi zide no ze. 40 lak koumor lagi zide. Fiça hái diba na, hái de, añí ezzon hái diba na. Zolil óiye de honno añí ezzon. Duniyar loi takarai de honno, ibá añí Hafez Solimullah honi gela. Ducmon hodún accíl, GRC r zedún dhoóñr dhoóñr goddar ókkol, cóitan ókkol zin asé. 10 Jun buli óiyaré dui sair fañs bosór foijjonto banaiye 30 Junore. Añárar Mistar Rezauddin sáb de tarár sáñt diyaré 10 Jun banaiye, lekin Rezauddin sáb eçé mojbur accíl. Kiyá? Híba baáre sáñti no fai, inore sáñt loiyé de tarár cokol zai, dari zai, itarar uore biccác goijjíl de, itara biccác besa kina goijjé de, din besa kina goijjé de. Mane ze, tóile aziya 30 Jun ibá Rohingya 40 lake 40 lak. Ze ziyánot asó, yíanor mazé 30 Jun goranor fura hók asé. Mane, añí Hafez Solimullah ibá jagir no. Añí ham gorí di félaiyi, koumor moóddu ojudor mazé aái giyé goi, ibár giros kuwala ere foicá hámaibar torika beci asé. Lekin ín añí gorí no. Añár koum yó no goijjó ín. Ibá koumor hók, koumore amanotor sáte tuáñra ibá goríballa diba. Ibáre yad gorai diba, ibáre zehénot dháli diba, noóile tuáñrattú zomin nili zaibo goi, koum azi zaibo goi, zominor mazé Islam no táibo. Mane, tóile tolla, aziya añí 2023, 30 Jun. Aziya añí onorar montri live kiyólla aiccí de hoilé, onora yián honodin monot no goríba de, ibá Hafez Solimullah banai de falla no. 40 lake 40 lake hókdar ibár. 40 lake 40 lake hókdar. Zendilla party goríballa 40 lake 40 lake hókdar, héndilla 30 Jun goríballa 40 lake 40 lake hókdar. Mane de, tóile tolla onora ze ziyánot asó, aziya dilo dilo yare Disemboror 31 tarík foijjonto onora górot tái faribá. Bosór fura fán, 30 Jun ze honó októr mazé onora gorí faribá, onorare mana honi no goríbo. Tóile ehón RSO boinne, RSO dhahañt boni giyé goi. Koumoré keéngorí zulum gorér no gorér onora dekór. RSO boni giyé. Ehón ARU, ARU banaibar cómot kissú maincór kurbani asé, nái de no. ARU banaibálla saádde 95 loti. 95 loti ARU banaibálla duñredde, Profesor Zokoriya zomanar loti. Mane, lekin ARU boinne háratat, ARU-r giyé sairgó manúic. Mastor Nur Salam sáb, Daktor Yunus sáb, A K Zilani sáb, Maulana Selim sáb. Ín hori horiyar manúic, ín RSO-r manúic bekkún. Nur Salam sáb RSO-r manúic, Daktor Yunus sáb RSO-r manúic, Eki Jilani yó ARSOr manúic, Maulana Hasani yó ARSOr manúic. Mogor goijjé de ham yián gom, hóraf no. E ARU ibá Ruáingar ekkán zobordost doulot ibá. Ibá hótom gorí nái, kiyá? Ibár fisóddi 57, 57 bak, dhoóñr dhoóñr bak boi roiyé. Duniyai híle dhule no faribó ibáre. Éle zodi tuáñra Arakan National Alliance bano, Arakan National Arakan bano, ham no óibo ar. ARU ye ARU tuáñralla Arakan ói no fare ar. Mane? Tóile tolla ARU re foundation dite hone? Mastor Nur Salam sáb, Daktor Yunus sáb, S K Jilani sáb, Maulana Selim sáb. Iín añár ducmon no ze, iín añár koum. Ze ziyán goijjé, híyan aní didde. Añáttu honó buk thík nái. Koumor hók aníballa, koumor moiddé hók hotá hoi fara foribó. Koume tuáñre gail der, marer, fáñci der, yían sai no faribá. Híyan saiyó de óile, tuñí koumolla kissú goijjó de no, tuñí nizolla goijjó de, tuñí nizor namolla goijjó de, tuñí nizor kamiyabilla goijjó de, yían ói fare de, arekkán ói no fare. Mane, tóile tolla, ehón ARU zibá soler, cóffaf. Añí zeddúr zani, añí zeddúr dekír, añí ibáre zeddúr study gorír. Kiyá? Mastor Wakaruddin sáb accíl, ottór mazé añár loi mukálef accíl. Kiyá? 30 June ore 10 June banaibálla ibá yó sát diyé. Ruáingar opposite interview ókkol diyé, Ruáingalla gorá no goródde ham ókkol gorí deháiye, Ruáingalla zulum ódde endilla ham ókkol goijjé, iínor mazé añí mukálef accílam. Ehón añí ARU re highlight kiyólla gorír hoilé, ARU r mazé añí seat loiyí de no. ARU r mazé añár koumor seat asé de. ARU r mazé añár koumor hók asé de. ARU hoó de ibá añár koumor takdir. ARU hoó de ibá añár koumor mustakbel. Aziya Rezauddin asé, háliya Rezauddinor zagar mazé ar uggwá aitó fare mane. Rezaudinolla zaga yían zagir no. Rezauddin aijja bála ham gorér, ibálla añí bála. No gorér, añí bála, bála nái. Kiyá? Añár koumore zodi añár bafe zodi zulum goijjé de óile, íbare añí baf buli sáza no di no táikkum. Añár bafore añí sáza di félai. Kiyá? Añáre Allah yían cíkaiyé de. Añár Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame añáre yían cíkaiyé de. Zodi yían gorí no fari de óile, koumor hók muúntu aibó, zeén yían uaiyéra. Mane, onorattún ARU r uore zetará boyanbazi gor, zetará ARU re oinno nozor loiyaré só, onora ARU r bútore golo, onora qualified ola, aiyó ARU r mazé, aiyaré Mistar Rezauddin sábe gorédde ham ín sóiyi ónne golot só goi. Zin 57 country tare ibare command der, ínor mazé kissú hono homi asé né só goi na? No saiyaré tuáñra group or mazé zodi YouTube, social media t oikká oikká zaiyaré zodi boyanbazi goródde óile, galbazi goródde óile, ínor hono kimot nái. Mane, añí eddúrot hoi fari de, ARU r mazé ehón noya generation, bála elomdar fuain ókkol, 250 fuain aníballa faisala óiye. 250, héçe takriban 10-15 zon aiccé yó fálla ehón. Mane, tóile tuáñra ér bútore Rezauddin fisé giyé borile, bái golot goijjé buli, ibá golot goríbo ni? No. Ibár maille, ibár maille beci bas kam. Mane, etolla onora faiyó de doulot ínore nacúkuri no goríba. Ibá Mastor Nur Salam banok, ibá Moloi Solim banok, ibá ar zone banok. Mogor ibá Ruáingar doulot, mane, OIC r mazé register asé de, tará sairgwá maincór nam asé. Mane, tóile murubbi hone goijjé de, Bormaye, Háne. Bormaye Háne goijjé de murubbi, Borma. Héte gobá diyé de, te original Bormar hókdar engoi. Hán hoó de ibá honna? Onur fua. Ibáye gobá diyaré, ARU ibáre banaiyé de. Tóile buzí ar azoni asé né ze? Nai ibá. Tóile ehón añárattún Arakan Salvation Army. Arakan Salvation Army hoó de, who are you? Ibá honnúa? Ibá Rohingya Arakan Salvation Army. Onora bekkúne dekór, onora boyanbazi goró, goró. Bekkúne de hók asé, azad onora. Lekin onora hók hotá hoó na. Arakan Salvation Armyr namor mazé zedún jaraim ókkol tuáñra goríyaré, Arakan Salvation Armyr namor mazé fit goríballa Bangladec sorkaror dó milai loiyaré Arakan Salvation Armyre azaiballa ziyán kucíc gorór, honodin no faribá. Kiyá hoilé, مٹا دو اپنا ہستی اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانۂ خاک مل کر گلِ گلزار ہوتا ہے۔ Ibá honna? Ibá Ataullah. Endilla aic o aramor zindigi eri diyaré de, faáror bútore goillé ói de kiyólla? Koumor hókore muúntu aníballa. Te ehón duniyair modde faár yíanor din óile aró honó decót zaiyóre zindigi gorí no faribó. Dec ziyánot zai yíanot taré hótom gorí dibó. Fura duniyair modde ki ói giyé goi? Black ói giyé goi. Halla óiye dé re. Tar beçi fuaindólla ki Pakistanor mazé doulot jomaiyóre te zindigi gorí háiballa. Te indi niyoliya foila cúrute de Pakistane mari felibo tare. Niyoliya mottor Bangladece mari felibo. Noóile Bormaye mari felibo. Ze ziyánot za mari felibo. Te tor kurbani kiyólla dilo? Halla dilo de. Ói Rohingya ókkol, social mediar modde boiyaré galbazi goródde beçain, inore hoidde añí. Asó beçain? Asó né? Hók hotá hoó bái. Táile aiyó. Nomaz foró, tosbí goró, tahajjud foró, Kuran telawot goró, háfez. Aiyó bana hók hotá hoó bái. Faribá né? No faribá. Kiyá? Tuáñr añárar decór modde hoó de kudale bole bukor uzu tane. Tuáñra bukor uzu tano de. Ene, Ataullare añí zedún dabai diyí, ar hone ki dibo dabai? Asé né? Nai. Kiyá? Añí dabai di zani de etolla. Mane, etolla Ataullare na hone gorí eri no di. Aziya nam goríbar cómot hone gorí eri no di. Daktor Yunusolla hono kissú kutai goijjé né? Nur Salamolla hono kutai goijjé né? No gorí giya. Etara ziyán aní diye, yían aní diye hoiddé. Etolla Arakan Salvation Army hoó de ibare Bangladece zodi black listor mazé dito sá no faribó kiyá? Ó foto un mojud asé. 2016t sendal sára, dhanda loiyaré, ói tará de asé, gáñthi ókkol maijjil goi de, foto in ehóno mojud asé. Borma governmente nize húde Umamul Muttahidar modde uçiyaré ki hoiyé de, añáráre Arakan Salvation Army hamla goijjé. Gobá hone diyé de? Borma governmente diyé de. Añí Hafizul bole diyé de no. ICC, ICC mazé zaiyaré Suu Kyi, ehón ziyólot ibá. Ibá nize húde hoiyé de añáráre Arakan Salvation Army maijjé de. Gobá hone dedde? Suu Kyi dedde. Hone dedde? Adalotor mazé. Kiyólla maijjé de? Añí tuáñre hán no mariyum, tuñí añáre kissú no goró de óile. Mane, añár gór hári loiyó de óile, añár izzot hári loiyó de óile, añár fuare añár muúntu furai diyó de óile, añár fura koum zodi decótti niyalai de, añí tuáñre no mariyum né? Etolla international law, self defense foroz ain añárar uore. Mane, etolla ehón onora sis koum báiyo, 30 June, Arakan Salvation Army, ARU, fight. Fight goríballa ze hono kiyór zimmadari asé, fighter bano. Aró bout kissú banibar asé, bana foribó. Mogor hín hoódde bonibo de. Zettór mazé onora siyasotdan fuza eri no do, party fuza ki eri no do, onora zedin foijjonto hók hotá hoi faro, hédin bonibo de. Zotodin foijjonto tuáñra misá hotár modde mulowos asó, etodin Allaye tuáñrare honodin kamiyab no goribo. Mane, kiyá? ہمیں اپنوں نے مارا، غیروں پہ کہاں دم تھا؟ ہمیں اپنوں نے مارا، غیروں پہ کہاں دم تھا؟ کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا۔ Añáre hone marer de. Óre uggwá delegation giyé, 20 zoinna. Héçe yó tabbe gorí boiri. Tabbe maitté hoilé abar añáre galali gora cúru goijjé, tupi tapi diyaré. Ete añáre galali gora cúru gorí diye. Tabbe zodi 3 million táke de óile clear hótom gorí do. Aijja óidde hotá yar. Añárattú zomin giyé goi de, e tabbe inolla. Añára aijja Bangladecor háñcor mazé neçi roiyí de, e tabbe inalla. Mane, tóile tabbe mari háre maittam, háre maittam na. Ó begairot ókkol, tabbe hótom. Tabbe zotodin hótom gorí no faro, hókore zotodin nizor sinat basai no faro, etodin tuáñrar hono kamiyabi nai. Allaye nize húde hoódde, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Enne. Yián añár hotá no, no. Ói, social media modde siyasot goródde beçain asé né? Hono beçain asé? Asé né? Abu Solim asé to. Abu Solim asé, zinda ehóno asé. Mori gilé juab dibálla nai tuáñralla. Ehóno asé Abu Solim zinda. Hár sawalor juab asé Abu Solimor hañsé. Tuáñrare ageyó hoiyí, ehóno hoóir. Ruáingar zominor uore, Ruáingar historyr uore, Ruáingar zulumor uore, Háfez Solim hoó de íba PhD. PhD. Ar kissú laibo né? Nahói tuáñra en no hoó de, Islamor uore, duniyabir uore PhD no hoó, Ruáingar historyr uore PhD hoó de. One, héttar mazé onora zodi Ruáingar historyr uore onora zodi discuss gorá foré óile, tebol házir. Ai fariba. Ar tuáñra zodi honikka, hono party, koumolla kurbani dibálla, ende bekkúnor nam de kurbanilla buli hoi uiththó. Enne na? Kurbani dibálla buli hoi uiththó de bekkún. Kurbani feçolla de, fuaindilla de, biçilla de. Koumolla kurbani diye de asé né? Nai. Koum bisi bisi aró doulot banabálla London óite só na ba? Tahir Bangladeci tiya, Doktor Tahir hoó de tiya. Mane, GRC r bakaida special seat loiyaré Londonor mazé zaiyaré, Ruáingar namor mazé ki loiyé de? Jinsiya loiyé de. Héta aijja ARU r namor mazé Monzur sar, eçé Háfez Solim beçá asé beçá. Há? 30 Junore 10 Jun banaite sailé diya. Etolla hoóidde, ó Ruáinga koum, aijja óile zinda ó na, honnúa cántit asó? Hoçé asó de cántit tuáñra? Na Yurop, Amerika giyó de tará cántit asó? Na Kholijot, Pakistanot, Malaysia asó de tará cántit asó? Na Bangladecor kemot cántit asó? Hoçé asó cánti? Cánti añáre hoó, ملے خشک روٹی جو آزاد رہ کر، تو او خوف ذلت کی حلوے سے بہتر۔ Mane ze, añára to haluwa háidde ri, mogor matá sai ze dhando háibar lagóitte din. Yad asé né zano addún? Ói, Ruáinga kuwalot de Ruáinga ókkol, Borma ala kuwalot de Borma ala ókkol, Arkainna kuwalot de Arkainna ókkol, onorar hoiddé hotá. Mane, etolla, zedún sis onorar muntu boniyaré aiccé. Zuban, Hanif script, barrister óiye de zuban. Híbar uore honikka oñl tulibálla takot nai ar. Eçé hoódde Háfez Solim tiyat asé, eçé hoódde Moloi Solim tiyat asé. Añára ektelaf noi, kena gorí ki óiye de, hísabor mazé bec kom óiye de. Mane, tóile etolla 30 Jun onora fai giyó goi. ARU onoralla mukammel ham gorér. Fañs loti 10,000 maincóre raáte dito hoiyé, Mistar Rezauddin sábore. Mane, endilla onora self defense goríballa, ze hono zagat din uçíballa toiyar ó fariba. Tóile onora er bútore faramoci no goríba, Allar naformani no goríba, Allar wada ziyán asé, yían tuáñralla hámaká asé. Mogor tuñí Allaye hoiyé de hé motabek asó ni? No táile Allar sázalla toiyar ói táko. Mane, eddúror mazé añí rakír, añí Ruáinga, añár zomin Arkan, añí Ruáinga, añár zomin Arkan, añí Ruáinga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.